Herru, þessi, við erum á svipum stað í gær. Við erum bara svektir, eða ekki? Þetta bara drulli fúll. Við erum bara óanægð með tapið og hérna sé bara sýnir hvert við erum komnir. Núna sýnir hvað hversu góður við erum að við erum drulli fúllur að hafa tapa fyrir Ítölum sem eru stjörnuprýtt liði sem að hérna það var stríð hérna með ansi mikla stjörnur í augunum hérna í kvöld yfir hvað er heita hinum einn. Fannst þið vera roki í Ítölunum í kvöld? Nei, mér varst það ekki. Mér varst þeir ekki svo með að ég fann fyrir allavega en hérna ég er bara mjög fúll. Talandi að finna fyrir einhverju stuðningurinn, hann ómetanlegur. Hvernig eruð þið að finna fyrir þeim? Já, þetta var geðvægt í dag. Þetta var hérna bara magnaður, bara yfirgnæðu allt í stúkunni og hérna alveg ómyndilegt að fá svona, alveg geðvægt. Þið viljið bara fá meira? Já, bara halda alveg eins áfram, ég meina við erum ekki hættir og maður sér það að þeir eru að fulla trú á okkur upp í stúku og hérna eru stoltur að því sem við erum að gera eins og við erum sjálfur, þannig að hérna þetta er bara virkilega ósáttir núna en við getum labbað frá þessu samt stoltir að hafa haldið í þessi lið sem við erum búin að gera hinga til. Serbarnir næstir, hvernig séu þau það fyrir þeir? Er það ekki bara sama prógramið? Bara áfram, sama geðviki okkur og hérna reyna að láta liðin aðlagast okkur og hérna sjáum hvernig þeir bregðast því.